حسب ܡܪܝ ܐܒܪܗܡ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܡܘܨܠܝ ܠܗ ܡܢ جنة عدن، ܡܢ ܣܥܬ 3 ܗܠ 6:05، ܒܣ 3 ܣܥܬ. ܡܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ، ܡܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܝܗܒܠܗ ܒܟܬܐ ܩܐܠܗ. ܠܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܒܟܬܐ؟ ܗܐ، ܘܐܝܢ ܟܡܐ ܓܪܫ ܠܗ؟ No, we don't know. So ܚܕ دقيقة، ܒܘܩܪܝ ܝܠܗ ܐܘܐ ܓܢܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܩܕܡܬܐ ܝܢ ܒܟܬܐ؟ ܓܢܬܐ. ܠܐ، ܒܟܬܐ. ܓܢܬܐ. ܒܟܬܐ؟ ܩܕܡܬܐ ܓܢܬܐ. So was there a garden first or a woman? Garden first. Of course. So ܒܘܩܪܐ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܡܘܝܐ ܠܗ ܟܠ ܐܢܐ ܚܝܘܢ̈ܐ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܐܕܡ ܡܬܬ ܠܗܘܢ ܫܡܢ̈ܐ. How long did it take him to do that? Nobody knows. Nobody knows. ܣܒܒ ܠܝܬ ܗܘܐ ܥܕܢܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ. Could be 2000 ܫܢ̈ܐ ܘ100 ܫܢ̈ܐ. ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܐܝܬ ܠܝ ܩܐܠܘܟܘܢ، ܩܡܘܕܝ ܝܗܘܐ boring ܚܕܟܐ ܓܢܬܐ ܩܕ ܐܕܡ ܝܬܝܒܐ ܝܗܘܐ ܚܫܢܐ؟ ܐܢ ܝܗܘܐ ܒܣ 3 ܣܥܬ̈ܐ. ܓܘ 3 ܣܥܬ̈ܐ ܚܕ ܐܢܬܐ bore؟ No. ܠܐ، ܗܘܐ ܠܗ 3 ܫܢ̈ܐ. ܗܘܐ ܚܝܐ ܒܐܠܦ̈ܐ ܫܢ̈ܐ. There's no proof. It could be thousands of years. Could be thousands of years. Could be millions of years. Because ܠܝܬ ܗܘܐ aging، ܠܝܬ ܗܘܐ. ܣܒܒ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܠܐ ܓܪܘܣ ܗܘܐ ܐܢܫܐ ܒܫܢ̈ܐ. There was no aging. But after he left the garden, he lived 1,000 years, right? I'm not sure I understand. Me neither. ܐܝ ܠܐ ܝܕܥܐ ܣܘܪܝܬ. ܐܘܦ ܐܝܐ ܡܪܐ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ ܠܝܬܢ ܓܪܝܒ. Okay. So, now we understand the kingdom. When is the kingdom of God coming? So all that stuff that you asked for, when is it coming? No one knows. ܠܐܟܐ is not a date, guys. Those that don't understand Assyrian. ܠܐܟܐ is not a date. Okay? ܐܚܪ, those that don't understand Assyrian, I have to explain to them, ܠܐܟܐ is not a date. Okay? ܠܐ، ܠܐܟܐ, I don't know. Bushra, read that for us, brother. When is the kingdom of God coming? But of that day and hour, no one knows, not even the angels of heaven, but my Father only. All right. So can you answer that? Guys, in Assyrian, somebody read. Please. ܐܝܢܐ ܠܗܘ ܝܘܡܐ ܐܝܢܐ ܠܗܘ ܝܘܡܐ ܘܠܗܝ ܣܥܬ ܐܘܦ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܕܥ، ܐܘܦ ܠܐ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܫܡܝܐ، ܐܠܐ ܒܒܐ ܒܢܘܫܗ. ܐܠܐ ܒܒܐ ܕܒܫܡܝܐ. ܐܠܐ ܒܒܐ ܒܢܘܫܗ؟ ܒܢܘܫܗ. Okay, ܐܠܐ ܒܒܐ, only Father. Okay. So ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ؟ So do you know that Jesus didn't know, or you think Jesus knew? Talking to you, sir. Did Jesus know or he didn't know? Did he know or he didn't know? He didn't know. Did he know or he didn't know? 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 He knew. It's a very simple question, yes or no. Did he know or he didn't know? Yes. Huh? He knew. What about you? He knows. What about you? He knows. What about you? He knows. No, no, don't give me attitude. Just give me, okay, very good. What about you? He didn't. What about you? He knows. What about you? He knows or he didn't? ܝܕܥ ܝܢ ܠܐ ܝܕܥ؟ ܝܕܥ ܡܫܝܚܐ ܝܢ ܠܐ ܝܕܥ؟ ܗܐ، ܝܕܥ. ܗܐ، ܝܕܥ. ܠܐ، ܗܪ ܚܘܫ ܐܟܘܠ ܘܬܐ. Okay. ܚܘܫ ܐܟܘܠ ܠܗ ܣܒܘܢܐ ܚܘܬܐ. Okay, listen. So ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܝܕܥ ܠܗ ܝܘܡܐ ܘܣܥܬ. ܠܐ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܓܘ ܫܡܝܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܝܕܥ ܠܗ ܐܠܐ ܒܒܐ ܕܒܫܡܝܐ. Question ܝܗܘܐ، ܡܫܝܚܐ ܝܕܥ ܗܘܐ ܝܢ ܠܐ ܝܕܥ ܗܘܐ؟ ܝܕܥ ܗܘܐ. Jesus knows. Because ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܝܢܐ ܚܕ. ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܝܢܐ ܚܕ. Jesus knows. ܘܝܠܗ ܡܣܘܕܐ ܦܓܪܢܐܝܬ ܝܢ ܐܝ ܪܘܚܢܐܝܬ؟ ܒܐܡܪܐ ܡܫܝܚܐ ܝܕܥ ܗܘܐ ܝܢ ܠܐ ܝܕܥ؟ ܝܕܥ ܗܘܐ. ܦܩܕ ܢܓܝܒ. ܢܓܝܒ ܐܝܐ ܓܟܝܬܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܓܘܘܒܐ. ܡܘܪ ܢܓܝܒ. ܡܫܝܚܐ ܝܕܥ ܗܘܐ ܪܒܝ، ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܡܫܝܚܐ ܝܕܥ ܗܘܐ ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. Good job. Good job. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. So ܡܫܝܚܐ ܝܕܥ ܗܘܐ. Yes. ܫܡܫܐ ܪܒܝ. What do you say? Did he know? ܫܡܫܐ ܥܕܢܢ. Did he know? Sam said he knows. Yes, sir. ܓܘ ܟܬܒܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܝܕܥ. ܓܘ ܟܬܒܘܟ؟ ܐܝܢܝ ܟܬܒܐ؟ In this verse or a different verse? Same verse. This verse. Same verse. In my book it says he doesn't know. Oh, this verse. Explanation? In my book it says he doesn't know. Okay. Yeah, yeah. No one knows the day or hour, the angels in heaven don't know, and the Son himself doesn't know. Only the Father knows. You see how they translate things the way they want? But it says Because they want to confuse the issue. That must be a Jehovah Witness book. But it doesn't say he's saying the Father. What's learned? I'm not saying that, but I am saying Jehovah Witness book. You gotta be careful. The last word, not the one you just Because, oi, guys, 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 please. Guys, please. ܚܕ ܗܡܙܘܡܐ ܠܐ ܐܚܪܢܐ ܟܪܟܪ. ܡܫܡܥܡܘܢ. ܡܫܡܥܡܘܢ. ܐܕܝܐ ܒܩܪܚ، ܟܠ ܚܕ ܦܬܚ ܠܗ ܟܬܒܐ، please. Especially in English. I want English. English books. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܡܙܝܕ ܠܕܐܘܐ ܟܬܒܐ ܘܗܘ ܕܡܒܨܪ ܡܢ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܝ translation ܒܣܘܪܬ ܚܕ ܪܩܡ ܬܩܪܝ ܠܗ ܩܐܠܝ، ܨܦܝܐ ܩܪܝ ܠܗ ܩܐܠܝ ܕܠܝܐ. ܠܝܬ ܦܘܠܛܐ، ܡܐ ܝܠܗ ܦܘܠܛܐ ܒܣܘܪܬ؟ ܚܕ ܩܐ ܒܣ ܦܠܛܐ ܠܗ ܒܣܘܪܬ ܩܐܠܝ، ܡܢܝ ܒܩܪܝܐ؟ ܩܪܝ ܠܗ. ܚܕ ܩܐ ܒܘܢܐ ܒܣ ܫܡܥܢ. ܘܠܐ ܝܨܥܬ ܐܦ ܚܕ، ܐܘܦ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܕܥ، ܘܐܘܦ ܠܐ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܫܡܝܐ ܠܐ، ܐܠܐ ܒܒܢ ܒܢܘܫܗ. ܒܒܐ ܒܢܘܫܗ. Okay, ܗܐ ܒܒܐ. Wait. Yeah. But of that day and hour no one knows, not even the angels of heaven, but my Father only. Same. But about that day or hour, no one knows, not even the angels of heaven. Burn your phone. No, that's not. Okay, they added that. Okay. Huh? No. King James is right. This is King James over here. That is King James, right? ESV. This is King James, huh? ESV and NIV say nor the Son. Yeah, they want to add something to it. And that is where the confusion comes. Guys, let me explain to you. Why didn't Jesus say that? Why didn't Jesus say that? He didn't say that. He didn't. Somebody added it. Somebody wanted to add something to the Bible. There is a lot of this happening in the Bible. You gotta be careful. ܓܘ translation، ܩܕ ܒܥܐ ܥܒܕ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܬܚܡܢܬܐ ܕܓܢܗ، ܒܬܚܡܢܬܐ ܕܓܢܗ، ܡܬܘܝܐ ܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܝ ܒܥܝ ܕܝܢܐ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܕܘܣ. Okay, ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ only my Father. So when you're saying only my Father, that means only the Father knows, not him. Yeah, but he didn't say, "And I don't know," did he? He doesn't need to, because he's No, I will explain to you what it means. If you want the explanation, I'll explain it. Okay? There are things that Jesus was not supposed to reveal to man. ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܠܙܡ ܩܕ ܡܕܥ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ. ܣܒܒ ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܕܝܗ ܩܕ ܡܕܥ ܠܗܘܢ. ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܡܕܥ ܠܢ ܐܚܟܝ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܒܐ ܝܗܒܐ ܩܐܠܗ. ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܝܥܢܝ ܒܒܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܗ ܡܘܪ ܗܕܟܐ ܘܥܒܘܕ ܗܕܟܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܝܕܥܬܘܟ ܒܬ ܫܩܠܢܗ ܡܢܘܟ. He cannot take his knowledge from him. No, the Father didn't take the knowledge from the Son. This is knowledge. He wasn't supposed to reveal it to us because it wasn't given to him. ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܐܝܐ ܓܠܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܗܠܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܝܕܥ ܗܘܐ ܠܗ، of course. ܐܘܐ ܝܠܗ knowledge، ܝܥܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܬܘܢ ܡܫܝܚܐ ܚܣ ܠܝ ܝܠܗ ܒܘܫ ܒܨܘܪܐ ܡܢ ܒܒܐ ܥܒܕܐ ܝܬܘܢ. You can't make any day, any time, Jesus less than the Father or the Holy Spirit for that matter. You can't. ܐܢ ܥܒܕܬ ܠܗܘܢ ܬܠܬܐ ܒܨܘܪܐ ܡܢ ܐܘܕܠܐ ܚܕܟܐ، ܒܚܛܝܐ ܝܘܬ. Knowledge wise, God knows what Son knows, what the Holy Spirit knows. They're all the same. So, ܠܐ ܝܗܘܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܕܥ ܗܘܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܒܠܬܐ، ܡܘ ܐܡܪܗ؟ ܐܬܐ ܠܝ ܐܢܐ ܩܕ ܥܒܕܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܪܙܝܐ ܕܒܒܝ. ܪܙܝܐ ܕܒܒܐ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ؟ Do not reveal. There's a lot of things that he didn't reveal to us. Do not reveal this to mankind yet. Do not. So ܠܐ ܝܗܘܐ he doesn't know. It wasn't given to him to reveal it. ܘܐܝܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܠܐ ܡܕܥܝܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܕܠܐ ܝܕܥ ܗܘܐ. Of course، ܗܘ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. So ܐܝܡܢ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܙܝܘܕܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܡܒܨܘܪܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܠܗܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܘܗܘ ܕܡܒܨܪ ܡܢ ܐܠܗܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܝܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܢܐ ܕܡܫܝܚܐ. The one that tries to make Jesus less than God, less than the Father in knowledge or in anything, that is not a Christian book. ܡܪܢ ܕܝܗ ܐܝܟ ܕܗܘ ܡܕܘܝܐ ܝܠܗ إنه ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܝܓܝ ܓܘ ܚܝܠܐ ܡܪܢ إنه ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܘܗܕܐ ܝܢܐ ܒܘܫ ܒܨܘܪܐ. ܡܪܢ ܓܪܓ ܪܒܐ ܡܢ ܢܒܝ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܩܪܝ ܠܗ. ܐܕܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܗܐ ܕܗܘܐ ܡܪܢ ܡܫܝܚܐ ܠܐܟܐ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܩܫܐ، ܠܐ ܫܘܚܠܦ ܠܗ، ܗܪ ܫܒܝܩܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܝܗ. ܘܗܠ ܐܚܪ ܚܫܒܐ ܩܫܐ ܕܝܗܘܐ ܟܠܗ ܝܩܪܝܐ. ܡܕܥܝ ܠܗ. ܐܝܬܢ ܡܢܝ ܡܕܥܝ ܠܗ؟ ܡܕܥܝ ܠܗ ܩܫܐ ܩܕ ܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܝܢܐ ܒܨܘܪܐ. Of course، ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܨܘܪܐ، ܒܚܪܐ ܝܘܬ ܗܘܐ ܠܡܣܐ، ܟܬܒܐ ܕܠܡܣܐ؟ ܠܡܣܐ ܕܝܗܘܐ ܡܘܬܒܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܟܬܝܒܐ؟ ܒܓܝܒ ܟܬܒܐ ܗܘܐ I am in my Father and my Father is in me، ܡܘܬܒܐ ܗܘܐ I am with my Father and my Father is completely different than me. ܡܫ ܚܪܒ ܐܠܗܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. So you have to be careful. ܐܝܢܐ the right translation as Aramaic. ܚܘܫ ܠܐܪܡܝܐ، ܘܠܐ ܠܕܐܘܐ ܚܕܬܐ، ܚܘܫ ܠܕܐܘܐ ܥܬܝܩܐ، ܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܗܐ؟ ܘܡܫܚܕ ܠܗ unemployed, wake up whenever you want. ܣܒܒ ܫܩܠܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܪܫܐ ܡܢ Greek. Right. So ܝܠܗ Maybe when it says son, it means, like, No, you can't do that. Because his humanity and his divine is one. They're always together. They never left each other. So his divine is what feeds his humanity back. Okay? So his divine is stronger than his human. It knows everything. Right? So when you say Jesus doesn't know, it means his divine doesn't. His knowledge comes from his divine. ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܝܠܐ ܝܘܠܦܢܐ ܡܢ ܐܪܥܐ. ܝܘܠܦܢܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܢ divine ܕܝܗ، ܦܪܩܬܐ. But doesn't that prove his human nature as well? He has No, but you're dividing. You're saying what his divine knows, his human nature doesn't know. It's opposite. His human nature was fed by his divine. So all his knowledge was not earthly. All his knowledge was heavenly. All his knowledge was divine. Even the Son, why didn't he say in the original text that I don't know either? Why didn't he start with this? I don't know, the angels don't know, only my Father. Why didn't he just say it? Very simple. That's what Jesus would have said. Knowing Jesus the way he spoke, he would say, I don't know. You know? The angels don't know. Only my Father knows. He didn't even bother saying that. All what he said, because what? He's telling you, that's what always said. He said, I didn't come to do my will, I came to do the Father's will. What does that mean? Whatever the Father will is, whatever he feeds me, whatever he tells me that I can reveal, I reveal. Whatever he tells me not to reveal, I'm not gonna reveal it to you. You know? A lot of people ask him about the kingdom. And all what he was revealing to people is comparable. Why? Because he was told to do that. You know? And he was obeying God the Father. But when it comes to knowledge, Bati, because this is knowledge. When it comes to knowledge, Jesus and God are one and the same. What time do you wake up in the morning? Yeah, it depends if you have a job. It doesn't mean ܟܬܒܐ ܫܩܠ ܠܗ ܡܚܫܐ ܠܗ ܣܦܪ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܟܬܒܐ. ܠܐ، ܠܐ، ܐܝܢܐ ܒܣ ܡܢ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܟܠ ܥܕܬܐ ܡܕܢܚܐ، okay, if youth uses NIV. So they actually, Saint Andrews. ܐܗܐ ܡܢ ܡܥܢܝܐ ܝܗܘܐ ܐܢܐ ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܦܠܘܚܐ عامة، ܐܝܢܐ ܟܠܗ، ܐܝܢܐ ܡܢܝ ܟܝܟ ܠܗ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܒܘܩܪܐ. ܠܐ، ܠܐ، ܗܪ ܐܘܦ ܗܝܓܗ ܐܚܪܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܠܡܣܐ. ܟܠܗ ܝܗܒܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܬܠܡܣܐ، ܐܝܓܗ ܒܪ ܒܣܪ ܓܘ. ܠܐ، ܠܐ. ܓܘ ܟܠ ܚܕ ܡܢܗ ܙܐ، ܥܕܢܐ ܕܒܥܝ ܡܒܨܪܝ ܡܢ ܐܠܗܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܫܟܚܬ ܠܗ ܓܘ ܟܬܒ̈ܐ ܕJehovah Witness، ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܒܥܝ ܦܛܝ ܕܝܢܐ ܚܕܬܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܫܝܚܝܘܬܐ. So، ܒܥܝ ܩܕ ܥܒܕܝ ܚܕ ܐܠܗܐ ܚܕܬܐ ܩܐ ܓܢܗ. I just want to know which Bible I should be focusing on. Which version? I need to, like, actually buy a Bible that is gonna be trustworthy in a sense. I think if you go to the New King James, version, yeah. It doesn't have that. I was gonna tell you. This is New King James version. Yeah, this is New King James. Translation ܕܝܗ ܪܒܐ ܝܠܗ clear. ܚܕ ܕܝܗ إنجيل ܡܓܠܬܐ ܚܕܬܐ. Sam, you want an English Bible, right? Yeah, the New King James is, like, redesigned and it's not taking out of the words and it's the proper context and it's easier to understand. So I recommend getting one of those. No. But don't go buy the study Bible because those are just ܩܪܝ ܚܝܝ، ܩܪܝ. 24. فسوف ينادي ببشارة الملكوت هذه في العالم كله شهادة لي لدى الأمم جميعا، وبعد ذلك تأتي النهاية. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܚܕ ܩܪܝ ܠܗ ܒܣܘܪܝܬ ܩܐܠܢ ܕܠܝܐ. ܒܬ ܦܐܫ ܡܘܟܪܙܐ ܐܗܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܠܟܘܬܐ ܠܟܠܗ ܒܪܝܬܐ، ܣܗܕܘܬܐ ܕܟܠܗ ܐܡܘܬ̈ܐ، ܘܗܝܓܗ ܒܬ ܐܬܐ ܫܘܠܡܐ. In English, Sam? This gospel of the kingdom will be preached throughout the whole inherit earth as a testimony to all nations, and then the end will be come. So when is the end coming? When is the kingdom come? Bottom line. No one knows. When you finish eating. When? When you finish. Nobody knows. ذلك اليوم لا يعلم. When the Bible is preached, right? Only my Father and I know, right? I know. But then why you not telling me? What you say is if he says, he didn't say I. He said, my Father only. So he knows, but it wasn't given to him to reveal it. There's a lot of things that Jesus didn't reveal to us because it was only given to him what to reveal. You know what I'm saying? Okay. So let's say Jesus told us when he is coming. Okay? ܩܕ ܡܬܚ ܠܗ ܐܝܐ، ܩܕ ܡܬܚ ܠܗ end, please. So let's say Jesus knew when he is coming. What was he gonna say? No. No, no. He said, he knows when the kingdom is coming, right? So he knows. He wouldn't even say, "My Father knows." He would just say, "There will be a sign." Right. So what time he's gonna say? When is he gonna say? He can't say it. What is he gonna say? He's gonna say, 2020 in January or February or something like that. Is that what we expect? Huh? He can't say it. He can't say a time. So then why are we confused about this thing? ܝܥܢܝ ܩܡܘܕܝ ܓܪܓ